tiko vei iratou na veiliutaki ena kena qaravi tiko yani na noda vuli ena mataka vinaka nikua. Vinaka sara vakalevu. Vinaka tale vua na Kalou ena mataka nidai. Vinaka vakalevu turaga ni ta duru lotu mai na iLala Siga ena mataka nikua. Kena liutaki na noda gauna ni masumasu ena mataka ni nona Siga Tabu na Kalou. Au veikidavaki raraba tiko ena mataka nikua. Kidavaka na Kalou levu, taukei ni lotu Jisu Karisito ena mataka nidai. Lewe tolu vakalotu tiko vata kei keda. Kidavaki koya tale ga na Kalou levu ni Yalo Tabu ena mataka nikua. Turaga, noqu mo kidavaka na lumuti ni Kalou. Mai Ju, marau vakavinavinaka ena mataka nikua. Nomuni rawa ni sema tale mai ena vatavata ni veiqaravi oqo. Ena nona gauna na Kalou, nona veivakarautaki kei na noda dui bula yadua. Sa na imasu ena mataka nikua ni tukutuku veivakarautaki na lomalagi. Ena vukei keda na gauna veilecayaki oqo, vakauasivi ki na vanua vinaka sa vakarautaka na noda iVakabula. Kidavaka na veivuvale yadua. Sema sara tiko mai na mataka nikua. Vuvale sara mai Igiladi. Vuvale na Naiyaga, vinaka vakalevu. Sema tiko mai na mataka edai. Mai Niusiladi. Vinaka vakalevu na kena marautaki tiko na noda veisemati vatavata ni veiqaravi. Ena noda vanua, mai Vanua Levu. Ena veikoro ni cakacaka, Levu, veikoro vakaitaukei. Na dui sema mai kina mataka nikua, mai Nadi, mai Lautoka, mai Rakiraki, mai Nausori, Suva. Ka levu kina vakavinavinaka ena mataka nidai. Noda masu vata ni na veivakarautaki na Turaga ena vuku ni nona vosa. Eda na veiwasei kina ena mataka. Ka domaki ira na lou saga mada ga na uluda. Dua tale mada na noda masu. Kemuni saka na neimami Kalou. Na Kalou vakaiukuuku, na Kalou cecere, na Kalou dina duadua ga, na Kalou ni bula vakataki kemuni ga. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni dau veisotavi. Vinaka vakalevu nomuni veivakayarayarataki ena veigauna kece ga. Ka levu na vakavinavinaka ena mataka nikua. Mo ni laveti, mo ni dokai, mo ni vakacerecerei na neimami Kalou, na neimami iVakabula. Ta sa nidai. Keimami dabe me keimami rogoci kemuni. Ni vakayagataka nomuni lumuti na mataka nikua. Keimami sa sureti kemuni Turaga, keimami laivi keimami. Keimami na galili ni keimami lako duadua. Vakataudeitaka na bula vakabauti kemuni, vukei keimami, keimami yalo dina, yalo qaqa. Ni lako vata kei kemuni ena veigauna kece ga. Masulaka Turaga na itukutuku ena mataka nikua. Me na kunea na nona ivakavakacegu lomai keimami. Masu saka ena vuku i Karisito Jisu na neimami iVakabula. Sa na solia sara tiko na gauna oqo na lumuti ni Kalou. Veiqaravi. Ia, ni sa bula vinaka tale na itokani. Vinaka vakalevu na sota rawa tale mai na mataka nikua. Okay. Na ka ni yadra. Na ka dau vosota kevaka na via bera tiko vakalailai na reception, na vosota tiko ni ko vaqara tiko na wifi. Au sega ni kila de iratou na gone qo toro na wifi, qo sa sema tale tiko na talevoni. Na hotspot tiko na talevoni, sega ni kila de vanua qo. Okay, vinaka vakalevu. Tou ara tale mada tou lesoni. Sa voleka sara tiko mai na lesoni. Au nuitaka ni sa na veivuke tiko na Kalou na nodatou bula. Me rawa mada ga ni tou saga mo raica ni yalayala levu, e. Gauna iko raica kina yalayala levu, ka taucoko sa na rawarawa era na, e? Dau leqa tiko. Recording in progress. Dau leqa tiko vei keda ni levu vei keda. Dau wili Vola Tabu keda saga tiko me da sa lai raica sara o keda na vunikau, e? Keda sega ni raica mada i liu na veikau. Dua ni vakayawa, Raica tu na vanua e tiko kina na kau ya. E bulibuli ni vanua. Toso voleka tiko ya sa raica lei. Okay, vinaka vakalevu sara. Nodatou ulutaga na mataka nikua. Dou vosota, au a sega ni sema rawa mai dua na mataka lailai. Dou vakayacora tiko na veitalanoa. Okay. Okay, na ivakarua i vei? Ena veivola tale mai muri, e? A dou raica tiko? Okay. Biuta tiko nomu vakasama. Ni tukuna vaqo o koya, na ivakarua. Na cava e tukuna vei kedaru? Rogoca mada ga na vosa, na ivakarua, se na vakarua, Deuteronomy. Deuteronomy in the later writings. Okay. Ni sa cavuta ga na vakarua, cava la mada tu vakasama? Tokaruataki. E, vinaka, tokaruataki. Na cava e tokaruataki? Talevi, e? Na cava? Dua na itukutuku. Dua na itukutuku. Okay, ke tokaruataki ena ivola ni Vakarua, kena ibalebale, i vei na vanua e tiko kina na ka ko e tokaruataki qo? Ko tiko tale liu, e? Mai muri. Io. Okay, io, liu, liu, io. Ko na vanua iko sa butuka o cava? Butuka oti mai. Butuka oti mai. Okay. Ni tukuna tiko vaqo o koya, kena ibalebale, na cava e tiko ena vanua ko sa butuki oti mai ya? Ni cavuta tiko vakarua. Na cava e vakaruataki tiko kea? E tiko e dua na original, e tiko kena ivakananumi ni original. Okay, vakananumi ni ko na ka taumada, ko ka dina, e? Okay, tokaruataki tiko kina na cava? Na Vakaro. Okay, na ivakaro. Ko a tokaruataki tiko. Okay. Na cava na vu ni kena soli na ivakaro? Ai, se ni ko dou lako tiko na veitalanoa. Okay, o sa ra galala mada. Dou veitalanoa nikua, e? Sa da galala mada, e bati soli tale vunau mo cava? Mo vesu. Mo vesu. Ia, ni veitalanoa nikua, e? Sa galala mada, sa mada, sa galala. Qai caka tale mai na vunau mo cava? Vesuki kina. Vesuki tale kina. Mo da mai bobula tale. Se ni o raica tiko ya. Ia na ivunau mada ga na kena mai soli, mai soli ni ra bobula tiko se mai soli ni ra sa galala mai na bobula? Galala. Galala. Ia, sa galala mai na bobula. Ia na cava na bobula levu ko ra se bera ni galala rawa ga mai kina na tamata? Ivalavala. Ivalavala. Ivalavala era kauta tiko mai. Okay. Valavala era kauta tiko mai, na bula ni valavala ca ko vesuka tu na tamata ena veitabagauna kei vuravura. Okay, iko vakaraica. Ni lako ni o cavuta vaqo na vakarua. Okay. Ka vanua sa lakovi oti mai. Na cava e la tiko na vanua lakovi oti mai, tiko mai kina na cava? Na ivunau. Ni cavuti tiko na ivunau, na vosa cava e so na gauna keda cavuti ga na ivunau. Baleta ga ni da dau veidre, lelevu sa lako mai na vakasama. Vunau, vunau cava? 10. Vunau e 10. E, vunau e 10, sa mai, a vunau sara ga sa mai dau riuri na veidre. Ke tou raica na vakasama qori sa, koya vosa tu ga baleta na cava? Tora. Na tora. Okay, na gauna iko na toro tiko kina. A cava na inaki ni kena mai soli na ivakaro? Se na kena itekivu ni tora. Tora vakayagataki ruarua tiko koya na lima na ivola. Se na cava? Na ivunau ko ra mai soli, e? Okay. Na cava na inaki ni kena soli? Nodra itavi ira ni sa vakaio kina. Okay, era sa vakaio ira ni oti na consultation, e? Me kila tale na tamata na gaunisala e qarava kina na Kalou. Okay, me rawa ni kila tale na tamata na gaunisala e qarava kina o koya na Kalou. Na gaunisala e torovi kina na Kalou oqo, na Kalou ko rau sa veitawasei kina na tamata, sa sega ni rawa vua na tamata me torovi koya. Okay, sa tiko na Kalou nona tikotiko, na tamata sa cava? Tawasei nona tikotiko, e? Ia na veitalanoa tou vakacakava tiko. Okay, qai ni na raica tiko vaqo rau ulutaga, e tukuna tiko o koya. Deuteronomy, e? Deuteronomion, e? Deuteronomion, kemudou sa dau kila sa na veimatata tiko mai so na term tou cakava. Na Deuteronomy, lako mai na Deuteronomion, na Deutero, na cava ya? The law. Vosota. Deutero, tukuna vaka o koya, vakarua. Nomion, na cava? Nomos. Na lawa, nomos. Lako mai na vosa nomos. E? Okay, sa na vamatata toka. Kena tokaruataki tale na cava? Na lawa. Se na gaunisala e qaravi kina na Kalou oqo. Na gaunisala era torovi koya kina. Tou lako mai na iVola Lako Yani, biuta mai o koya, lako mai na ivola ni Vunau ni Soro, na cava toka kina? E cava na vu ni kena mai volai na Vunau ni Soro? Okay, na veiqaravi. Na cava e mai soli kina na itukutuku ko e tiko na Vunau ni Soro? Okay, baleta ira tamata ra sa sega ni torova rawa na cava? Kalou. Na vale tabu, io. Na Kalou, na kena yala ni Kalou. Na sega ni torova rawa ira vale tabu. Ya na vuna sa qai vakatara na Kalou me, ko Mosese, okay, mai. Mosese mada ga sa sega ni curu rawa. Okay, sa qai vosa tu ga mai na Kalou mai loma, vosa vei Mosese i tuba. Okay, me kua ni yali tiko na vakasama. Ni veitalanoataki tiko na cava? Ka baleta na Vunau ni Soro, ka baleta na veivakasavasavataki, e? Ka me baleta na kakana. Ka baleta na qualification ni matabete me rawa ni torova na Kalou. Na ivakarau ni vakacabo isoro, the seven feast. Okay, era mataqali yalayala, me tiko vakadua na vakasama, na gauna iko vakaraica kece tiko mai kina yalayala, e? Dua na vosa tou a vakayagataka tiko mai, na symmetrical design, e? Dua na design ko e dabe tiko qori ena Vunau ni Soro. Okay, na gaunisala me rawa ni approach taki kina na Kalou. Okay. Iko qai raica tiko na ulutaga toka qori, sa qai bau biu toka kina, vakaviti ko na tukuna tiko koya. Na veivola mai ki muri. E? Na raica kevaka vavalesoni vavalagi, tukuna ko koya later writings. Iko na raica nomu matanivola ni writings? Capital. E capital. E koya e duatani tale ga, e bold taki tu mai o koya, vata kei vei iratou na kena vo. Okay. Ke bala koya sa dusi tiko kina cava? Iko raica nomu veitiki ni Vola Tabu ko ra toka qori. A raica? Ia. Okay. O Karua ni Tui 22, ko wili vei? Section cava wili kina o koya? Kings. Nevi'im. Nevi'im. Ina, e so sa toro rawa tiko mai. Nevi'im, vei kemudou na curu dara tiko mai. Ia na vosa na Tanakh, e? Tanakh, Torah, na lima ni vola i Mosese, ko vuta tiko na lawa. Na ivakaro, dusidusi. Na Nevi'im, koya ko tara tiko mai nodra ivola na parofita. Okay. Tou test vakalailai. E vei iratou na ivola qori, e sega ni wili vua na Nevi'im. Vei Taniela. Vei iratou na tiki ni Vola Tabu. Vei iratou na tiki ni Vola Tabu ko tiko qori, e sega ni wili tiko o koya na Nevi'im. Maika. Vei Taniela. Maika. Okay, dua Taniela. Taniela. Taniela koya sega ni wili tiko na Nevi'im. Ratou kalaisitaka vua na cava? Writings. Vua na writings, na Ketuvim. Koya biu na Ketuvim i muri. Koya ratou historical section. Koya vata kei na cava? Same. A Same. Same, vana, okay, Same 148 toka qori. Cava tale? Na Nehemiah. Nehemiah. Ia tale ga history. Io, history. Okay, e to, right? Okay, ia, tou sa vakaraica toka. Na vanua lai basika tiko mai kina koya. Okay, e sega ni dua na kena ca, nanuma tiko, kau tukuna tu vaqo, vaka iko na via lai qasenivuli, mo taura na kalasi, se me vukei iko mada ga, me rawa ni so na ka qo mo vakila rawa tu. Ko qo ira nomu tarabu, ko qo iko na dabe toka kina, e. Nanuma na sotava ira na veimataqali gone vuli, ira na dabe na loma ni kalasi, na gauna so vei kemudou sa dola. Veimataqali vanua era vakarorogo tu mai kina ena loma ni lockdown ka yaco tu. Da sega ni da monitor-taka rawa o cei soti e veiwasei, vanua cava soti, e. Au vakarorogo toka ena dua na bogi, au waraka dua na boy, au dau katakata toka o koya, e. Raica e lako, bati lako vei koya so na vosa vakalialia. Okay, vakamacala, bula na vakamacala, e. E sa mani valutu koto vei koya dua na itukutuku. Vica na ka me namaka, vica na ka me rawa ni laveta cake. Sega ni lotu ni kavitu dua na. Okay, kevaka iko vinakata mo tarai au tale mai, mo vukei iko qori noqu tarai au mai noqu Messenger. Kila vaka na lako na mavoa, e, sa gu na lomana, io raica ni vakamacala veiciciyaki sara ga vakavereverea. Okay. Ke bale iko sa na vakaraica toka qori. Na dolava nomu lesoni, lako mai nomu iligusu. Vakarua wase vica? 10. 10. Tikina e 15. Raica ni o cakava toka qo, na vuna qo sa vosa rawa tiko ni qo. Baleta na nodatou lesoni ka tarava. E lako mai na ivola ni cava? Maciu. Iperiu. Iperiu. Ni o lako mai na Iperiu, na mentality tiko mai vei koya, na lesoni vula tolu mai qo. Na mentality e tiko vei koya, koya volavola tiko na Iperiu ki na nona audience, koya e laurai kina ni o koya volavola tiko vei ira eso na tamata era matata vinaka tu vei ira na cava? Na Tora. Tora. Na Tora. Ke bale, e sema tale tiko mai o koya kei na veitalanoa qo. Ke koya e volavola tiko e dua na ikumukumu tamata era kila vinaka tiko na Tora. Na imatai ni lima na ivola koya lako. Tou na qai raica kina na gauna tou sa na mai raica kina, e? Baleta kevaka e sega ya, o, Kove, yadra vinaka. Yadra vinaka, masta. Okay, kevaka, koya, kevaka e sega cava? E dua na veiciciyaki vinaka na caka. All right. Na tou wili gusu. E tikina, e yautaki tiko kina na veitalanoa. Ia sa marautaki ira ga na nomuni qase ko Jiova, ka me lomani ira, ka sa digitaki kemuni na nona kawa, oi kemuni mai vei ira na matanitu kece ga, me vaka ena siga oqo. Okay, taro. Na cava e marautaki ira kina na nodra qase na Kalou? The Lord delighted only in your fathers. Veiyalayalati. Okay. E sega ni marautaki ira ni dua na ka vinaka era cava? Era cakava, e? Nanuma na vakasama levu tiko na veiyalayalati. Na veiyalayalati ni cava? Na dua na qaqa ena basika na vukudra. Okay, na dua na qaqa ko na basika na vukudra. O tukuna vaqo o koya, the Lord delighted only in your fathers to love. To love them. Okay, na cava? Me lomani ira. Qai cava tale? Sa digitaki kemuni na nodra kawa. Okay, ko ra lako tiko qo. Lai ni kauti ira mai vei? Kauti ira mai Ijipita. Ni oti e vica na yabaki? 430. E, 430. Cava na vuna me ra lai 430 kina na yabaki Ijipita? A tau tiko na uca, a? Sa yalataki oti. Vei na vanua e yalataki kina. Ni ra lai 400 na yabaki i Ijipita. Na yaga. Yalataki vei Eparama. Vei yalataki vei Eparama. Vola cava? Vakatekivu. Vakatekivu. Wase vica? 13 se vica, 13. 15. 15. Tikina e vica? 17. Okay, got it, eh? Sega mo se ma lesu tale tiko na veitalanoa ko e caka tiko mai. Na vanua ra sa dabe rawa tiko mai kina na veitalanoa veivosaki. Okay, kena vakaraica tiko ya. Na i tukuna vaqo ko, you above all people. Io, ko i kemuni mai vei ira na cava? Matanitu kece ga. As it is this day. Me vaka ena siga oqo. Okay. E? Io, na vakaraica tiko na vakasama ya. Kena ibalebale, sa dodonu mo sa, qo sa mai basika tale na so na volavola mai na daku ni cava, ni vakarua. Kena ibalebale, o na raica tiko qo, duidui na tamata ra volavola, sa mai duidui na veiyabaki, duidui na ka ra sotava, dua tiko ga na inaki. Cava na inaki? Vakarautaki tiko na nona cava? Basika na vu ni qaqa. Na nona basika na vu ni, na noda qaqa. O koya na qai mai veisereki ena veivakabobulataki. Ko vesutu kina na tamata na ivalavala ca. E sereka kina o koya mai na kauwai. Kei ko na kena iyaloyalo ko sa caka tiko ya. But o keda ni da mai veitalanoataka tiko na ivunau, lelevu nanuma tiko ga na cava? O mai Ijipita, da sa sereki na veivakabobulataki. Sega, sa galala tamata se bera? Io. Tamata e galala ga mai Ijipita. Na veivakabobulataki lila ya. Ko 430 na yabaki ya, o ira na Isireli. Ia na bula dina ni tamata, sega dina ni se galala mai na bobula. Baleta na cava? Na ivalavala ca ko se vesuka tu na tamata. E? Koya ko namaki tiko kina. Na basika kina noda qaqa. Okay. Ni o vakaraica tiko na writings, se na volavola lako ya. Nanuma tiko na vosa ya, e? Na Tanakh, sa na lako mai o koya na Nevi'im. Okay, tolu na ivola, ratou toka qori, ratou basika tiko mai na cava? Na Ketuvim. Kena ibalebale ko sa via lesoni qori sa via tukuna o koya na veivolavola ko ra muri mai. Ko sa ologi rau vata tiko mai kina na Nevi'im vata kei na cava? Na Ketuvim. Drau toro rawa tiko ya na yaga. Niu vakayagataka tiko na vosa na Ketuvim na Nevi'im. Sega, okay, raica. Vei kemudou na qai curu tiko mai muri, Osea Niukula, kevaka e so na sega ni taura rawa. Taura ga nomu, cava ni na cana qori, nomu talevoni. Lako na Google, punch-taka yani kina na vosa na cava? Tanakh. TANAKH. A solia mai o koya vei iko na cava? Na Tanakh. Na wasewase ni Tanakh. Koya ko na vanua koya e lako tiko na veitalanoa. Okay. Ni o na lako mai na siga Sade, na cava iko na vakaraica tu kina? Karua ni Tui 22. Talanoa kei cei? Tui Josaia, kei na kena kune tale ni vunau na vunau. Okay, kei Josaia na tui. Yabaki vica o koya na gauna sa veiliutaki kina? Walu. Yabaki walu. Okay. Na cava e kilai tani kina o koya? Gone taudua. Gone. Cava tale? Gone taudua, e. Okay, kerea o koya me caka e dua na veivakasavasavataki. Tekivu mai vei? Okay, tekivu mai Jerusalemi. A qai tukuna o koya, okay. Ratou sa liu vei? Liu sara ga e valenisoro. Na gauna caka kina na sasamaki, na cava e laurai kina? Na ivola ni vunau. Na ivola ni vunau. E lesu tale i vei? Muri. Lesu tale yani ko na ivola ga tou veitalanoataka tiko qo. E kune tale na ivola ni vunau ga ko da veitalanoataka tiko qo, na Tora. Cava sa qai caka? Wili. O, wili tale. na ivola ni qo, e lesu tale vei na veivosaki. E tini lesu tale mai na veivola sa lakovi oti mai, wili kina na Vakarua. Cava ra qai yacovi ira na tamata? Okay, raica ni tukuni tiko vaqori. Na ivola ni Vunau qori, e, karua ni Tui 22 tikina e 8. A sa calati ira tu mai na dua na gauna balavu, e tu mai vei? Na kena yali tu, e yali tu mai vei? Tu e loma ni valenisoro. E tiko ga na kedra maliwa mai loma ni valenisoro. Ke ra sega ni lai raica rawa tiko o ira, ke bale cava e tukuna tiko? Ni ra sega ni yaco tiko kina. Ra sega ni yaco tiko kina o ira, o ira ga ra sega ni yaco tiko kina. E dua tani, e dua mai kauta mai lako dua na vanua. Ra yaco kina na master. Mai. Era yaco kina, io era sega ga ni raica me ra vakasaqara. Ena vanua e davo toka kina o koya, e tukuni vaqo ni a caka kina na cava? Cava e yaco ni o wilika na wase 22? Ra sa samaki. Ra sa samaki. Ke ra sa samaki mai, ke bale e cava tu na vanua ya? Savasava. E tu sara tu ga vakaveitalia. Io. Okay, rogoca, e sega vakadua ni yali na ivunau. Na Tora e tiko ga e kea. Na idusidusi ni nona torova na Kalou na tamata. O cei e leqa tiko? Emeni. Io. E leqa tiko ga e kea na tamata. Ke bale tou sa raica toka ya me caka taumada na veivakasavasavataki. E tekivu ena vale tabu ya. Vale tabu cava? Solomoni. Vale tabu cava? Lomada. Vale tabu ni lomada. Okay, lomada. A sa biu oti lomamu se sega? Sa oti, sa biu oti. Sa biu oti. A sa mai yali? Sa mai yali se tiko ga? E tiko ga. E cava e yaco tu kina? A cava, Kai? Sa viritalawalawa. Levu tale veikalou sa tiko kina. Okay, levu tale. Ba, e cava e cakava o Jose ena nona gauna? Caka vakasavasavataki. Okay, kemudou qo. Okay, sa qai lai kune mai kea na ivola. I vei na tiki ni vale tabu qori a sa biuta tiko kina na Kalou na ivunau ya? Loqi tabu sara. Na yalomu, au tugana i lomamu, ka vola kina cava? Vuni yalomu. Io, sa toka ga i kea. O cei na bete dodonu me lai veiqaravi tiko kina? O iko ga. Io, kemudou ga na matabete vakaturaga. Keda sa tara oti tiko mai ya. Amen. Ke sega ni laurai me matata tiko na gaunisala e qaravi kina na Kalou. O bete ga ko veiqaravi tiko na vale tabu qori me tarogi koya. Amen. Tiko tale so na dust, so na ka ko sa tekivu ologa, e? Ko vakabutotaka tiko na. Kena ibalebale, sa rawa ni tou kaya, keitou, we need revival. And revival begins with us. With me. Okay? Ia, so na ka o tou vakaraica toka mai. Na cava soti so na vosa keitou vakaraica ni babasika tiko mai? Dolava tiko na iVola Tabu ena Karua ni Tui. Okay. O sota kevaka na sega ni vaka au sega ni rogoca kemudou tale tu beka na, a tu ga na uca vei keitou, e. Baci bisa toka na lagi na bucabuca na tevara. Okay. Cava tukuna tikina e 3? Ia na kena ikawalu, kena ika-18 ni yabaki Josaia na tui, sa talai Safani ko koya na tui, ko koya na luvei Asalaia, na luvei Mesulame, ko koya na vunivola ki na vale i Jiova ka kaya. Okay, e? Ka talai ko koya, raica, lako vei koya na bete ya. Bete levu lai tukuna vei koya me cava? Me sa wili mada na ilavo. Ilavo. Okay? Wili mada na ilavo. Sa tekivu tiko na cakacaka qo. Dou lako dou lai wilika. Cava sa qai ra laurai tiko kina? Vunau. Okay. Lako mai tikina e 20 ka, iko na lako na 23, e? Tikina e 24. Na cava lai tiko kina? Io. Wase 23. Ke 24, e liu ga vakalailai. Ko ira era sa dau curumi, kei ira era sa dau cava, veinita, kei ira era sa veimatakau, kei ira ka vakasisila, e sa soro kina cava? E? Okay, qo, no, vakaraica qori so na bula ko sa vesuki ira tu, e? Okay. Ko vata sara ga qori, kevaka au sa na takoso sara e liu, e? Kevaka iko na lai raica na Aisea 8 vica. 20. Qara mada ena cava? Vunau kei na itukutuku. Vunau kei na itukutuku. Okay, na gauna da rogoca ga kina na ivunau, na cava lako mai na noda vakasama? Vunau e 10. Vunau. Okay. Sa dau totolo ga na tamata, vunau e 10. Okay. Na lako mai na vunau e 10, ena vakasama ya, koya sega ni vosa sara ga koya baleta na vunau e 10. Koya vosa tu baleta na cava? Tora. Na Tora. Qara mada na ivunau, lako mada lai raica na Tora. Vata kei na cava? Na itukutuku. Na writings. Na testimonies. Vakadewataki so na vanua. Koya lesuva tale tiko mai koya na veitalanoa. Lako mada lai raica kea. Na cava veitalanoataki tiko na Aisea wase 8. Dolava, dolava mada. Biuta toka na ligamu i keri, biuta toka na ligamu tiko ni Vola Tabu qori, dolava na Aisea. Qara mada. Na cava yaco tiko na Aisea 8? Kevaka sa sega ni vosa me, vosa oqo, sa sega ni dina. Okay, na cava yaco tiko? Aisea wase 8. Lako na tikina, lako na tikina 17. 17, 18, 19, 20. Se tekivu mada ga 18. Ia kau na waraki Jiova, ko koya sa tabonaka na matana mai na mataqali i Jekope. Kau na waraki koya tiko. 18. Raica koi au kei ira na gone sa solia vei au ko Jiova, keitou sa soli me vakatakilakila kei na veika vakarubutaki vei ira na Isireli mai vei Jiova na lewe vuqa. Ko koya sa tiko mai na ulunivanua o Saioni. 19. Ia ni ra sa kaya vei kemudou, dou tarogi, dou laki tarogi ira na sa curumi, kei ira na rairai era sa tagi ka kudru, era kakua li ni tarogi koya na nodra Kalou ko ira na tamata, mera lako li vei ira na mate ena vukudra na bula. Okay. Koya sa qai tukuna kina vaka o koya, qara mada na cava? Vunau ena kena kina. Na cava na vuna me da tarogi ira kina na curumi? Cava na vuna me da tarogi kina na mate ena vukudra na bula? Vaka o koya, qara ga na cava? Vunau kei na itukutuku. E vunau, ke ko vinakata e dua na itukutuku baleta nomu bula, qara ga na ivunau. Na cava me tarogi tiko kina o ratou na curumi? Qara ga na ivunau, na Tora, na law ko tukuna tiko ga, kei na cava? Kei na itukutuku. Na ka kece qai lako mai muri ya, na itukutuku mai qo na parofita. Koya, kevaka iko na dolava na Karua ni Tui 23 qori, tikina e 24, iko na raica tiko kina. Ko ira era sa dau cava? Dau curumi kei ira sa dau veinita. Okay. E? Iko na vakaraica tiko kina na vakasama qori. O na raica, e sega ni vakasama vou na vakasama qai mai lako tu qori ni muri. Okay. Sa donu. Naka. Amen. Sa donu. Mai. Dua mada vosa meu vakasemata mada na noqu livaliva. Ni vakaraitaka tiko ya, Masta, na me baleta na o keda sara ga na matabete. Bete sa dodonu sara meda qarava tiko na vale na Kalou ko tiko qo i lomada. Lai qai sara na noqu vakasama va na cakacaka vabete na gauna dau caka kina na nodra dau ko otioti ni ma dua na siga na loma ni yabaki o ira na Isireli. Na Day of Atonement. Na gauna dau curu kina o koya na bete va na loqi tabu sara. E lai qai sara vaya na noqu vakasama ni dua na lali e dau tiko voli va na vesu tiko ena vesu tiko e yavana. E ka ga sa warai ni lai rogo na lali ya sa dua na ka sa mona tiko na bete. Rawa ni soli vakasama dika, Masta, au via semata ga vakalailai kea, e. Se cava na nomuni vakasama me baleta na noda itavi o keda, na noda qarava tiko na noda itavi vakabete. Ena noda maroroi tiko na nona vale na Kalou. Ni vakaraitaka tiko mai o kemuni, so na gauna sa dau warai ni lai qaravi vakavinaka na itavi. Daga ni sema tika, Masta. Vosoti au, au sa lai kauta mai na livaliva, au sega ni toro rawa tu na cava. Okay, au sa donu tiko mai na bete. Io, no. Qaravi vinaka na cava, na itavi, e? Io, au vakalai semata sara, lai qai sara tiko noqu vakanananu, Masta, va na gauna ni Day of Atonement, na nodra dau qai na bete, na dau qai na bete na loma ni vale tabu sara. Se ni bici tiko o kemudou na matabete vakaturaga, e? O yau sara ga au sa bete tiko, matabete vakaturaga, dodonu mo qaravi vinaka tiko, maroroi vinaka tiko na nona vale na Kalou. Me vaka na kena tugani. Io, na nona dau qai o koya, dau vesu tiko e yavana dua na lali. Kevaka e rorogo tiko se vakilai tiko se bula, sa warai ni rogo, sa dua na ka sa mona tiko na bete. Na beka na nomuni vakasama kea, Masta. Na butu cala, e? Na Kalou sa biuta rawa tiko vei ira. Sa biuta rawa tiko vei ira na idusidusi ni nona torovi o koya, e? Kevaka kau tukuna tiko na iyaloyalo levu, kevaka lesu tale tiko na nodatou vakasama, gauna iko yacova mai kina na ivola ni cava? Na Tora, ko na Tora dau veitalanoataka tiko qo, na vunau, e? Iko na lako mai na, kau tukuna tiko na cava na vu ni kena soli na itukutuku ko e tiko ena vunau ni soro. Baleta o ira na tamata, ira ga na i Mosese vata kei ira na tamata, ra sa sega ni torova rawa na vale tabu. Ni sa tiko kina na cava? Na iserau ni Kalou. Ke ka sa qai tukuna na Kalou, sa qai kaci mai o koya i loma ni vale. Kaci mai o koya i loma ni vale, sa qai tukuna o koya vei ira na tamata, vei Mosese, na ka me caka. Okay. Ya na vuna kau kaya tiko kina. Keitou a sa tara oti mai ya na ka me baleta na ivunau ni soro, na ivola ko tiko kina. A taura? Na symmetrical design ko tiko ya. Tekivu mai na vica na vakacabo isoro? Lima. Lima. Okay, wase 1 kei na wase 7. Sa qai lako mai na wase 8 kei na wase 10. Nodratou tawasei na cava, lumuti kina na cava? Bete. Matabete. Okay, sa qai soli na cava? Veivakasavasavataki mai na wase 11. A taura? Ia. Ki na tini ka vica? Oti ya sa qai lako mai na Day of Atonement, tukuna tiko qori ko brother Neiana. Koya sa qai seleta i loma. Oti ya sa qai cabe cake tale vaqo. Na veivakasavasavataki. Okay, kabata na bula vakayago. Sa qai lade mai o koya 18, sa sotava tale mai o koya na cava? Na bula vakayalo. Lesu tale kina ma nodratou na qualification ni matabete ko ratou lumuti sana qo. A qai lesu tale na vitu na solevu. Veidonui vata kei na lima na vakacabo isoro. Sa qai cakava tale na Kalou e dua na veiyalayalati. I loma ya e kola tiko na cava? Na Day of Atonement, na Yom Kippur. Okay? Nanuma na Yom Kippur, sega ni dodonu me vaka itukutuku rerevaki. A taura? Yeah. Okay, na cava lai biuta na bete ena dela ni cabocabo ni bulubulu? Na dra. Na dra, na dra. Ni tukuni dra ni veivakasavasavataki. Baleta ni dau na siro mai na Kalou me sauma na ivalavala ca ni tamata. Koya na lako mai o koya na dela ni cava? Ni kato ya, koya na vude toka ga i kea. Me cava koya na cabocabo ni bulubulu ya, e? Koya na mercy seat. Na serau ga ya. Vulica tiko na vale tabu. Na cava laurai kina na kibu? Na dra. Na gauna ga raica kina o koya na dra, cava e cakava? E loloma. Okay, rogoca na vosa ya. Ni raica ga na dra. E sega ni vakasama vou. Ka ra kana tiko mai Ijipita. Na bogi ya, ni lako mai na agilosi me ravuravu. E cava na vu nodra vakabulai na kana tiko loma ni vale? Ni ra kana tiko. Na dra mata ni katuba. Na dra e raica o koya mata ni katuba, sa raica na dra. No lako sobu tale tiko ya, e sega ni ka vou, vakaraica sobu. Na gauna sa dodonu me sa moku kina o Tevita vata kei ira na Isireli. E yaco ga mai o koya na, yaco ga mai na Kalou me sa katolu ni siga me sa moku Jerusalemi. Rai mai na Kalou. Lako na agilosi, toka kina na agilosi. Cava toka i loma? Matai ni Veigauna 21. Sa raica o koya na icabocabo ni cava? Na vanua ni buturaki sila ni cei? Ni Orinani. Qo sa vaka ratou sa laini ga mai. Kalou raica mai o koya na agilosi, raica sara o koya na icabocabo ni, na vanua ni buturaki sila ni Orinani. Sa na yasana dua, sa laurai kina o Tevita kei ira na qase era sa cuva, o Jerusalemi yasana dua. Gauna sara ga me sa laini kina vaqo. Ratou laini dodonu sara ga, qai tukuna na iVolatabu, a sa raica na Kalou. Na cava raici iratou o Tevita? Sega, ni bera ni yacovi iratou o Tevita na koya, cava sa raica o koya? Dra. Na vanua e buturaki sila tiko kina o cei? Orinani. E buturaki sila tiko mai vei? Moraia. Moraia. Na vanua cava? Vakacabo isoro. Cabo isoro kina. Eparama. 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 A kau kina o cei? Aisake. Aisake. Qai mate o Aisake? Na lami a lai mate na vukuna. Qai mate na lami. Na lami ko lai kau mai, e cava na kena ivakamacala? Sosomi. Io, me mai sosomi, ena cava yacovi lami toka? Tacori na uluna. Tacori na uluna, ena cava? Dua na kau. Ena kau. E sa qai kauta mai o koya me vakacabora mai soro kama. Na gauna ga e laini kina, sa qai vakatoka na ulunivanua ya o Eparama me yacana o cei? Jiova? Jaire. O Jiova Jaire. Mai na ulunivanua ena vakarautaka. Na gauna ga ratou laini kina, rai ga mai o koya, raica na cava? Na vanua ni buturaki sila, se bera ni yacovi iratou yani o Tevita sa dua, a sa raica na Kalou. Amen. Okay? Amen. Okay, so, koya e brother na yaga, e lako mai na Day of Atonement, qo e sega ni tukutuku rerevaki, me vaka da sotava tiko nikua, sa da sotava na gauna ni cava? E? E sega ni dodonu me tukutuku rerevaki vua na tamata. Tukutuku ni marau, baleta ni na rai mai na Kalou. Koya na raica koya, e dua ga na ituvatuva sa vakadavora rawa na Kalou. Na dra, na dra. Amen. Me kemudou ivakata. Kilakila. Kilakila. Tasiri mai o koya me sauma, raica koya na cava? Na dra ya. Ia, koya vakamacalataki tiko kece tiko mai. The book of the law. Ni ra mai wilika o ira, e matata vinaka sara tu ga vei iratou qori ni vakamacala ni cava? Ni ka me caka na Day of Atonement. Na lali lili toka nona bele ni robe, ni curucuru o koya na bete, ni bete levu, me rawa ni tukuna vei ira na tamata i tuba, ni o koya se cava? Bula. O koya se bula tiko. Me kauta ga na gauna kina o koya na dra ya, me lai biuta rawa. O koya se bula tiko. Koya ko tukuna kina vei keda nikua, ni se bula tiko na noda cava? bete levu. Noda bete levu, na noda dautataro. O tukuna vaqo, sa bula tiko ga ko koya me cava? Masulaki keda. Okay, na vakatau ka na vosa bula tiko ga. Rogoca, e sega ni vakasama vou. Ka na vakasama ni vola ni Iperiu vei ira na tamata ko ra kila vinaka na cava? Tora. Ena Tora, ko na lako kina lesoni ena vula tolu mai qo. E via tukuna tiko vei ira, me vaka na lali ko taqiriqiri tiko ya ena bele ni nona robe. Na bete levu e veiqaravi tiko. Me tukuna ni se o koya e bula tiko ga. Ko via tukuna o koya vei keda nikua. E bula tiko ga o koya me masulaki keda, na noda bete levu. E lako mai valavala i Melikiseteki. Ka ko na gauna ko sa na raica kina vaqo ni sa matata, sa na qai matata. Oi, sa rauta me va tiko na volavola. Qori yaloyalo kece tiko ga me loma ni cava sa koya? Loma ni vale tabu. Na vale ni soro ya. Koya ga, koya e kune mai kina na ivola ni cava? Vunau. Ivola ni vunau. Tautauvata sara ga na kena maroroi na vale ni soro na gauna ya. Tu ga ni loma ni kato, me vaka na ka sa tukuna o koya ni sa biu i vei? Ena Iperiu 8 ya, quote mai na Jeremaia 31. Sa biu i loma qori. Sa volai kina. Ke mabale ka vaka tou biuti keda kea, keda vaqo, okay. E cava, e sa wiliki tiko se sa viritalalawa ka dravukasi tu? Sa dravukasi, masta. Okay, o cei vakadravukasitaka? O yau. Oi, tou kila tiko ga? Masta. Emeni. Mai emeni. Ia ga, au marautaka na veiwasei na mataka nikua baleta ni au mada niu vulica tiko na lesoni qo, raica na malumalumu levu ni kena sega ni talevi tiko na ivola ni vunau qo ki na lomaqu, e. Sa dua na veivakayadrati vinaka, veivakayadrati levu. Na kena rawa ni laurai eso na ka dina sa mai vakaviritalawalawataka tu na bula nikua. Sa na sega ni rawa ni da veidusi baleta na ivola qo e sa volai mai ena kena gauna donu me rawa ni tuberi keda ni da vakarau takoso tiko yani qo. Sa mai tukuni tiko qo vei keda. Sa levu sara ga na ka, e yaga masta, au marautaka kina lesoni ena macawa qo kei na veimacawa sa oti. Na kena vakalesui tiko ga mai na vakasama qo ni sa mai guilecavi dina sara ga na veika eso a tu ga vei keda. Sa dodonu meda lesuva tiko. Vinaka vakalevu masta. Vinaka. Na cava tou a sa raica mai na ivola ni Vunau, mai na Vakarua wase 6, tikina e 4, 5. Tikina e 4, tukuna tiko na vaqo, mo ni rogoca na Isireli. Wase 4, tikina e 6, e? Wase 6, tikina e 4. Mo ni rogoca na Isireli, ko Jiova noda Kalou, ko Jiova sa dua bau. Tikina e 5, mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou ena cava? Okay. Io, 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 io. E? Na vakasama ko tou vakaraica tiko tiko mai, ko da ciciva tiko mai qo. E? Ke se tiko qo na Vakarua, raica na wase 10, tikina 12. Ia oqo, kemuni na Isireli, a cava na ka sa taroga vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou? Mo ni rerevaki Jiova ga na nomuni Kalou, ka mo ni lako ena nona sala kece ga, ka lomani koya, ka qaravi nomuni Kalou. Qaravi. Ena lomamuni taucoko kei na yalomuni taucoko. Okay, e? Mo ni, tikina 13, mo ni vakabauta na ivakaro i Jiova kei na ka sa lesia ko koya. Au sa vakarota vei kemuni na siga oqo, me yaco vei kemuni na ka vinaka. Na ka vinaka. Ai, ko na vosa vata ga qori, ko na vakaraica sobu mai, levu tale vanua e lako tu mai kina, e? A taura. Lako tale mai, ko qori, ko qai mai lavetaka o cei? Jisu qai mai lavetaka tiko o koya qo. Ena ivola cava? Io. Eda lako tale mai na wase 11 ni Vakarua, tikina e 13. Kila qori lako tiko na nomudou lesoni. Yaco kevaka kemuni sa vakarorogo vakavinaka ki na noqu ivakaro, kau sa vakarota vei kemuni ena siga oqo, mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou, qaravi koya na lomamuni taucoko kei na cava? Okay, so the book of the law. Koya e toka ga e loma qori. Koya qori ga me lavetaka tiko o Jisu na Maciu 22. Cava e vakaro ka levu, tukuna o koya lomani Jiova na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko, na lomuni kei na nomuni kaukauwa. A taura. Ko oqori me vakatovolei Jisu kina na tevoro. Ka baleta na yago, madrai. Baleta na nona, na lomana. Cuva ga vei au, solia lesu tale vei iko. Tukuna o Jisu, sega, sa volai, sa volai. Sa okay, lako mai ke, vakatovolea koya na nona vakanananu, koya kautaki Vola Tabu toka qori. Gauna sa mate o koya, sa tu cake, sa lako cake tale. Mai cavuta tale tiko o Paula na vosa qori. Me vakasavasavataki kemudou sara na Kalou ni veivakacegui. Maroroi taucoko. Me kua sara ni cala na lomamudou, na yalomudou, e gomudou, me yaco na siga ni cava? E lesu tale mai kina o koya. Okay. Na itivarau tini o Joni nona volavola, karua ni Joni. Okay? O lai laurai tale tiko kina na itukutuku. Matai ni Joni. Okay. A taura, e? E leqa tiko ga i keri na tamata. Okay. So, iko na sa vara, sa qai tukuna tiko na vakasama qori, the heaven of heavens. Na cava ya? Na itikotiko tabu na Kalou. Io, na nona cava? Io, na itikotiko na Kalou. E? The heaven of heavens. Okay? Na cava e dina ni sega sara ni cavuti vaka, e tou raica ni matata tiko kena, kena vakasama. Kei na nona itikotiko serau, ko sa sega ni rawa ni yacova rawa na tamata. E tiko vei kedatou nikua? E tiko sega? Dodonu. Io, e tiko, e tiko. Dou tu vei au, o yau vei cei? Kemudou. O yau ga vei kemudou, ni qai sa bula ga vei iko na Kalou. Sa o cei? Kalou sa tiko kei. Sa tiko vata kei keda na Kalou, na lomalagi sara ko tovia na ulu me caka yani kina ya, se bera ni tou ciciva yani. O koya sa cicivi kedatou oti mai. E iko raici koya rawa nomu lai teitei, raici koya rawa tiko nomu siviyara, raici koya rawa tiko nomu qaravi tavi tiko qori mai Igiladi. Dodonu, e tu sara ga kina. Io. E dodonu, e dodonu me vaka kina. E kevaka e sega, me da tarogi keda kina, e? Na cava e yaco tiko. Okay, dou raica mada na tikina ko keda tou a lako sobu qori lesoni, e? Na Nemaia wase 9 tikina e 6, e vica, 6. Vata kei na Same 148, tikina e 4. Okay, dou mada wilika, raica mada na cava e yaco tiko. Nemaia 9:6. Koi kemuni ko Jiova. Koi kemuni ko Jiova, sa i kemuni duadua ga, ko ni a bulia na lomalagi, na lomalagi kece kei na kedra ivavakoso kece ga, na vuravura kei na ka kece ga sa tu kina, na wasawasa kei na ka kece ga sa tu kina. Ko ni sa maroroya kece tale ga, a ra sa vakarokoroko vei kemuni na ivavakoso ni lomalagi. Okay, koi kemuni ko Jiova, sa i kemuni duadua ga, ko ni a bulia na lomalagi, na lomalagi kece kei na kedra ivavakoso. Raica na vosa qo, koi kemuni cava? Kemuni duadua ga. Kemuni duadua ga. Dua na vanua tale ko raica kina na vosa ya? Ko yau ko, io. Ko yau o Jiova na nomudou Kalou, me kakua vei kemudou na kalou tani o cei? Ko yau duadua ga. Okay. Mo ni rogoca na Isireli, ko Jiova na noda Kalou, ko Jiova sa cava? Duabau. Me o koya e duadua ga, Echad. E yaloyalo ni vakawati. Ena biuta na tamana kei na tinana na tagane ka biuta na watina, e rau na lewe vica? Duabau. Dua na, Echad, Echad. E? Ke an, na veitalanoa ko lako tiko qo. Na Same 148 tikina e 4. Dou vakavinavinaka vua na lomalagi e cake sara, kei na wai sa sivia na lomalagi. Okay. The heaven of heavens, e? Na iyaloyalo ni nona itikotiko na Kalou. Koya kau vakavoleka toka ga mai loma ni vale tabu. Me raica toka ga na iyaloyalo ni dela ni icabocabo ni ibulubulu, e? Okay. Ko na lomalagi e cake sara ya, na lako kina o cei? Okay, lako mai na tarava, iko na vakaraica toka kina na Vakarua, ena cava? Na ivola i cei? E Jeremaia. Raica ni Jeremaia. Raica na vola Vakarua. Kua ni vesu tu ga nomu vakasama na ivola na Vakarua. Ni o na dabe na ivola ni Vakarua mai na Tora, ko vola na ivola ni Mosese na lima na ivola. O na raica ni o koya e lesuva tale na cava? Na veivola ko tiko i liu, e? Na itukutuku ni veika era sa sotava. Okay, na Vakarua ena ivola i Jeremaia. Ke bale cava sa lako mai nomu vakasama. Na lima na ivola, na lima na ivola taucoko, na Tora. Ena ivola ni cei? Mosese. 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 Na sega ni cala ya, baleta na Vakarua, koya e vosa tiko ga o koya. Mai na Vakatekivu, vakauasivi, nodra sa lako mai qori ni Lako Yani, vunau ni soro, tiko voli mai na lekutu, na ka sotavi ira. Mai tokaruataka tiko ga o koya na Vakarua ni bera na veitalatala. Ni cavuti eke, na gauna e laurai kina na iVakarua ena loma ni vola nei Jeremaia, kena ibalebale, tu vakananumi ira tiko o koya mai na iVakarua na ka kece koya yaco tiko sa na dua. Kena ibalebale, kau tiko lesu tale mai kina cava? Ki na lima na ivola, na Tora, na lima na ivola, na ivola ni vunau. A Tora, e? Era so na gauna da dau koya so da veitalanoa, da loloma, era so na wekada ra yalodina e nodra valataka e so na ka era vakabauta ni ka dina. E leqa wale ga tiko era dui tautau, era sega ni raica tiko na cava? Na nodra cakacaka vata. Ia, nodra sema tiko na ivola. Ko so sa na totolo sara. Sega, qori nodra ga o ira, nodra ga o ira, sega ni soli vei keda. Tou kila vakacava ni nodatou? Meli, kila vakacava ni nodatou tale ga? Kalou vata tu ga. Kalou vata tu ga. Matai ni Korinica wase vica? Wase 10. 11. 11 kei na vica? Kei na 13. E yaco tiko qo vei ira me ivakatakarakara, e vuli kina o cei? Keda. O keda. Sa yacovi keda na vakataotioti ni gauna. Vakataotioti. Koya ke iko na lai raica ni lako mai na Iperiu wase 11, na vulica na vula tolu mai qo. Na Iperiu wase 4, vosota, Iperiu wase 4. Na cava tukuna o koya? Oqo me da qai rere. Ni sa soli tu vei keda na vosa ni cava? Yaloyalo. Okay. Me da curu ki na nona ivakavakacegu, me vaka koya e soli vei ira. Levu vei ira a sega ni curu rawa. Koya kau tukuna tiko kina. Ni na matata vei iko na yalayala oqo, na gauna iko lai vulica kina ivola i Vakarua, ena matata. Baleta koya volavola tiko qori na Vakarua, na Iperiu. Koya volavola tiko kina dua na ikumukumu. Era kila vinaka tiko na cava? Na Tora. Tora. Koya lakovi sara qo. Ena dua na gauna ni bera na, ni na gauna lakovi kina na Iperiu, kedatou na mai tara vei kedatou na iyaloyalo. E? Na storyline ena loma ni vola ni cava, ni Iperiu. Tou qai lakova tiko vata na block type ni vola, e? Tou qai lakova na ivola, sa na matata tiko vei kedatou. Na cava veivosakitaki tiko. Okay, okay. Na cava soti lako tiko qori mai na Jeremaia? Jeremaia wase vica? 7. Sa tarai kemudou e dou vakamacala mai. Jeremaia 7. 1 kei na 7. Na cava e tukuni tiko kina? Na cava e tukuni tiko Jeremaia wase 7? Veisau. Veisau, qai. Okay, varaica mada. E? Na veivutuni. Me cegu ki na veivakabobulataki. Me ra veivutuni ka ra lesu ki vua nodra Kalou. Okay, io na raica mada ga na tiki ni vola lailai toka e cake. Sa vunautaka, veivutuni ko Jeremaia, vakadaroi kina na nodra vakabobulataki na cava? Na Juta. Okay? Iko ni o raica qo, iko sema vakacava kina vola ni Vakarua? Vakavobulataki. Okay, vakavobulataki. Sa vunautaki. Okay. Donu, lako mai tikina e 3. Sa kaya vaka oqo ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, dou cakava me vinaka na nomudou cava? Tovo. Tovo, nomudou ivalavala. Na qai lesia mo dou tiko ga ena cava? Yasana oqo. Yasana cava ya? Yasana, yasana vanua yalataki. Ko na vanua yalataki ga, ko ra sa vakarau takoso tiko kina qori na cava? Mai na ivola ni Vakarua. E tabatamata vou. E tabatamata vou, vinaka vakalevu, mai na ivola ni cava? Okay. E tikina e 5. Ia kevaka dou sa vakavinakataka sara na nomudou itovo kei na nomudou ivalavala, kevaka dou sa na ia na lewa dodonu ena vukudrau na tamata kei na kai nona, kevaka kau sa sega ni vakasaurarataki iratou na cava? Vulagi, luve ni yali, e? Kei na yada, ka sega ni vakadavea na dra. Okay, a qai tukuna ko tikina e 7, kau na qai lewa mo dou tiko ga ena yasana oqo, ena vanua kau a solia vei ira na nomudou qase, me cava? Sega ni mudu. Kei na lewa ni nodra maroroi na luve ni yali, na vulagi, na yada. Kakua na vakadave dra. Mai vei kece ya? Tora. E lista mai na Tora. Koya ratou, nodratou iVola Tabu, ratou na parofita, ko ratou tiko qo, e nodra iVola Tabu tiko ga ira na cava? Na Tora. E iko na raica so na ikumukumu sa ra lako tiko nikua. They are Sabbath keepers. O ira sa tukuna o ira, e nodra iVola Tabu ga na cava? Na Tora. Okay, ni tou tukuna tiko na iVola Tabu na Tora, qori na nodratou iVola Tabu ga o ratou na vunivola. Nanuma dou, na gauna i Jisu tiko ira vunivola vata kei ira na cava? Farisi. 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 Io, duidui tu nodra rai. O ratou Farisi, duidui na nodra vakabauta o ira na ka baleta na mate. O ratou vunivola, ratou sega ni vakabauta tale, tu cake tale mai na mate. E ratou vakabauta tiko o ratou na Farisi. Ratou na vunivola, e nodratou iVola Tabu tiko ga ratou na Tora. Ia ratou na Farisi sega, ratou sa tara tiko ratou na Tora, tara nodra ivola na tui ko lako qo, tara vata tale ga o ratou na veivola ko ra volai. Nodra ivakamacala na veiqasenivuli, koya ko ratou tara kece tiko ratou. Alright, tou yacova tiko mai na vakasama qo. Tou raica kina, e sega ni yali na vakasama ni vakarua ena veivola tale eso, e? A Tora? Sega ni yali, o koya e basika voli tiko ga mai. Ia koya e kaya tiko na nomudou ulutaga. Na cava na nomudou ulutaga? Deuteronomy the later writing. Na veivola ko ra qai lako e muri. Me laurai kina ni sega vakadua ni yali na itukutuku koya tiko na vakarua. Koya e cava? Koya e dara tiko ga mai na veivola tale eso. Ni tou lako mai na lo, ni tou tukuna vaqo e sega ni yali, kevaka tou sa mai tara mada ga o kedatou nikua, tou vakacuruma kina na Veiyalayalati Vou. E yali na vakasama ni nona lomani na Kalou ena vu ni lomada, na yaloda kei na yagoda? Alright. Sega. E dara tiko ga mai, dara mai, cavuta o Jisu, mai cavuta o Paula, mai cavuta o Joni, bera ni sogo na ivola. Okay. Koya basika rara tiko ga mai. Okay. Na vosa levu beka ga, Master, ni biu kea na vosa levu ni biu kea me yaloyalo tiko ni ka na veivakananumi. Ena veivakananumi. Koya ko mai vola tiko kina o Paula ya. E yaco oqo me ivakatakarakara meda vakananumi kina. Vakananumi se vakavulici kina o keda. Sa yacovi keda na ivakataotioti. Me kakua ni nodatou leqa na nodra leqa. Sega ni veisau na itukutuku. E sega ni veisau na itukutuku. E ya ga na ka e tukuna o koya. E sega ni veisau na itukutuku. Baleta na cava e sega ni veisau kina na itukutuku? Baleta ni nona vosa na Kalou, e sega ni tamata na Kalou me vosa lasu. E sega ni tamata na Kalou me vosa lasu. Donu. Na cava na vuna e sega ni veisau kina na itukutuku ni Kalou? Na vosa ni yalayala. Talega kei na veivukiyaki. Vakayagataka na vosa veisau. Cava na vuna e sega ni veisau kina na itukutuku? Taura na vosa veisau. A tukuna tiko na buka ya, sega ni veisau na itukutuku. Semaki na Kalou, vakayagataka na vosa veisau. Sega ni veisau. Kalou sega ni dau veiveisau. Sega ni veisau. E sega ni veisau. Iperiu 13:8. Iperiu 13:8 na Veiyalayalati Vou, na Veiyalayalati Makawa. Malakai. Malakai vica? 3:6. 3? 3:8 na Iperiu. 13:8 na Iperiu. Na Malakai? 3:6. 3? 8 se 6? 6, sega ni dau veivakayaki. 6. E au o Jiova, au sa sega ni dau cava? Veivukiyaki. Pointi vinaka ya, baleta ke sega ni veivukiyaki o koya e Jeri. O koya, koya e tiko ga. Kena ibalebale na itukutuku ena cava? Sega ni veisau. E sega tale ga ni veisau. Tudei ka tawamudu. E tudei tiko ga na itukutuku ya. Baleta ni o koya vakataki koya e sega ni veisau. Ya na vuna iko na raica e rara mai kina na vola ni Vakarua. Ni tayana sobu mai na loma ni, e vosota na vosa tayana. E tawana kece mai na loma ni cava? Ni volavola koya e caka na taudaku ni Vakarua. Io, na raica na Vakarua. O koya e sega ni qai tekivu ga ena Vakarua. Koya e lako mai na cava? Vakatekivu. Alright, Vakatekivu ni cici vei ratou tama, ratou sa liu tiko mai ya. O ira na volavola qai lako mai ena daku ni Vakarua. O ira tomitomi mai na Vakarua. Ena Vakarua kauta mai vei? Mai liu sara dua. Liu. Okay. Kena ibalebale vica na itukutuku? Dua. E dua tu ga na itukutuku, takoso tiko qori, baleta ni dua tu ga na Kalou koya sega ni sa veisau. E kevaka o tovolea mo vukea e dua, dabe ga na vakasama, sa veisau koya se sega? Kevaka koya se bera ni veisau. Baleta sega ni dua na ka e cava? Veisau. E dua ga e saga tiko me yaco na veisau. Na veisau mai na ka tukuna na Kalou kei na dua tale. O cei? Vunica. E dua veisautaka tu ga na vosa tukuna na Kalou. Ena veisau vinakata na Kalou, vinakata o koya me veisau na tamata. Mai na bula qo me lesu tale ki na bula ga koya vinakata o koya me a dabe kina. Oh, yeah, okay. So veisau mo lesu ki na ka sa tukuna o koya. So veisau mo cava? Vinakata na tevoro mo lako tani. Mo lako tani. Veisau, lako tani mai kina, na Kalou vinakata na veisau mo lesu kina. Kina ka sa tukuna o koya. Tevoro saga o koya me sa biligi keda sara tiko vakayawayawa sara. Okay? Okay, raica na vosa rogo levu tiko qori na Maika 1 tikina e 8. Keu kila kemudou sa na tara. Vaka e lako tiko kina dua na cava? Dua na taro? Maika wase 6. Io, Maika wase 6. 1 ki na 8. Cava e vinakata na Kalou vei keda? Io. Na cava vinakata o koya? Walk humbly. Vaka tarogi tiko na wase 10 ni Vakarua. Okay. Dou mada raica. Ka wale ga e saga i keri, mo iko raica lesu tale tiko na cava? Mo raica tiko na Vakarua ena veivola kece ko lako tiko mai qo. Cava e tukuna? Dou rogoca mada na ka sa kaya ko Jiova, tu cake mada, mo ia na veilewai e matadra na veiulunivanua, me ra rogoca tale ga na domomu na veiulu ni koro. Dou rogoca na veiulunivanua na ka e veiletitaka ko Jiova, oi kemudou tale ga na yavu kaukauwa, e? O cei sa veiulunivanua tiko qo? Okay, e caka vei tale ga qo, lako tiko mai Jerusalemi. Na cava a voliti Jerusalemi tiko? Veiulunivanua. Veiulunivanua. E cavuti Jerusalemi tiko ga. Jerusalemi dau cavuti tale tu ga the city of hills. Io. E? Tou a vutu, qo, qo, qo. Dou rogoca qo. Raica tikina e 4. Niu a kauti iko cake mai vei? Na vanua ko Ijipita. Kau a vakabulai iko mai na vale ni bobula, ka talai iratou ko Mosese kei Eroni. A lako tale tiko vei iko? Lesu tale. Io. Na Vakarua qo na Deuteronomy e laurai lesu tale tiko ya. E na lai raica na Deuteronomy, na Deuteronomy e quote tale tiko mai vei? Vei iratou na tiko e liu. Kena ibalebale, sega tiko ga ni dua na cava? Veisau. Na veisau e yaco tiko. Se cava tamai Maka? Ke iko lai raica qori, lako tale tiko mai qori na Vakarua, dou sa tu mai qori wase 10, e? 12 kei na vica? 13. Ni ko na raica tiko mai qori, lako mai na Malakai, kila na nodratou tabaki sobu na vulagi, vakaraica sobu tiko mai. O ira na yada, o ira na vakaloloma. Vakasama vou. Cava tukuna o Jisu? Ni talanoataka koya, sa ra qai lako mai na siga, ra qai tukuna vaqo, tukuna ko raica. Dou a gauna viakana, dou vakani au, au luvawale, dou vasulumi au, e? Hai, hai, keitou cakava mai vei? Koya na ka iko dou cakava vei? Vei ira qori. Vei ira na lalai. Io, cava na lotu dina? Sa dau raici ira na cava? Na yada kei na luveniyali. Na luveniyali, na vakaloloma, e kau mai vei ia? Vakarua. E lako kece tiko mai na Vakarua ya, mai na loma ni Tora. Tukutuku ya, e sega sara ga ni ka vou. Kei na ka mo cakava, na gauna iko dau wilika kina na ivola, lako i sana qo. Saga mo vakamuria lesu tale e vei na vanua e lako tiko mai kina na sosa. Baleta na veitalanoa levu lako tiko, sega, e qori Veiyalayalati Makawa, qo Veiyalayalati Vou. Na ka ra sega ni taura rawa tiko ni Veiyalayalati Vou, e nodratou iVola Tabu tiko ga na cava? Na Veiyalayalati Makawa. O ratou na volavola tiko qori na writings ko tou vatara tiko qo. O ratou cava nodratou iVola Tabu? Tora. Tora. Tora, na lima na ivola. Ya na vuna e sega ni yali kina na Tora ena nodra volavola na parofita mai na Nevi'im, sega ni yali ena vakayatuyatu ni Ketuvim, na section ni Tanakh. E sega tale ga ni na yali mai na loma ni cava? Ni Veiyalayalati Vou. Baleta o ratou qo, ratou sa qai soqona kece yani na Nevi'im, ratou lai Tora, na Ketuvim, Nevi'im kei na cava? Kei na Tora. Ya na vuna tukuna kina o Jisu na Luke 24, 44. Baleta ira na taubale tiko na gaunisala mai vei? Emeo. Emeo. Sa qai vakavulici iratou o koya. Tekivu mai na ivola ni cei? Vunau i Mosese. Mosese. Ivola na parofita. Kei na? Kei na Same. Kei na Same. Kena ibalebale, na raica na itukutuku qo, ratou sema cake tu ga, ratou veitauri kece vata. Ya na ka ko tovolea tiko na lesoni, me tukuna vaqo o koya, na iVakarua ena veivola tale eso. Kedatou sa qai mai vakacuruma tiko ga na Veiyalayalati Vou. Me rawa ni tukuna vei kedatou na ka e vola toka na Veiyalayalati Vou, sega sara ni ka vou. Iko na raica tiko ga mai na Ketuvim, o raica tiko mai na loma ni Nevi'im. O rau kaukauwa tiko mai vei? Rau kauta tiko mai na Tora. Ena Vakarua tou tara tiko qo, o Mosese me cavuta tiko na vosa qo. Koya e vakananumi ira tale tiko, se lesuva tale tiko o koya na ka yaco mai na tiko voli mai na lekutu, vunau ni soro, lako yani, vakananumi ira tale na cava? Me baleta na veimusu. E, ke bala Mosese va na Vakarua, koya e refer tiko o koya ki na va na ivola ratou tiko i liu. O ratou na qai lako mai o ira parofita e sana qo, o ira rai mai na Vakarua, ena Vakarua dusimaki vei? I liu. O ratou na Ketuvim, ratou rai mai vaqo. Qai lako mai o ratou na apositolo, na gauna nei Jisu, o ratou sa vakayagataka tiko mai na cava? Na Ketuvim, ko ra lavelavetaki tiko mai, mai na Nevi'im, ko ratou, nodratou iVola Tabu vakadua na cava? Na Tora. Right, tou sema lesu tale tiko, kena ibalebale, tukutuku dua tiko ga mai vaya. Dou via tukuna dua na ka? Emeni, emeni. Sa dua na ka, me dua via taura ga dua na tiki ni Vola Tabu, qai taura ga dua na vosa toka kea, qai bulia o koya na kena ivakamacala, e? Sega me vakadewataka tiko na vosa. Ni vosa qori iko na vakaraica. Tawana cake tiko ga na vuna. Ka koya sa tukuna o koya, raica, dou qarauni kemudou tiko. Dou kakua ni dou guilecava na qaravi ira na vulagi. Baleta so na gauna kemudou na sega ni kila, dou sa na qaravi ira na cava? Agilosi. Agilosi. Agilosi, vakasama vou se vakasama makawa? Vakasama makawa. Tukuna vei au dua na vanua? The stranger. Mai vei? Vei Loti. Vei Loti. Mai Sotoma kei Komora. Eparama. Eparama. Okay, e? Kei bale, iko qai cavuta tiko sara qo, e sega sara ga ni cava? Ka vou. Ka vou. Kedatou qai vulica tiko qori na ivola ni Iperiu ena vula tolu mai. Ka ko tukuna ke vaka sa na matata rawa tiko qo vei iko mo vakaraica vinaka tale nomu lesoni. Iperiu koya volavola tiko kina, koya volavola tiko kina dua na ikumukumu. Raica, e laurai ni ra kila vinaka tiko na cava? Tora. Na Tora. Ra kila vinaka tiko na Tora. Ke au marautaka kina, au raica ni rau veimuri tiko mai, e? Rau veimuri mo rau. Ena dua beka ga na gauna qo, io, tou na, tou sega me tou raica kina, e? Ni malumalumu masta sa guileca qo. Na cava sa guileca? Sa guileca tiko ko na vakasama tou veiwaseitaka toka na mataka nikua, e? Sa guileca tiko qo, sa guileca tiko ko na veitalanoa tou veitalanoa tiko kina qo. Kevaka me a sega ni guilecava, tou sega ni guilecava, tou a sega ni veitalanoataka sara tiko ga na veitalanoa. Kena ibalebale dua na vanua e loma qo sa yali tiko kina ko na vakasama tou veitalanoataka tiko. Au vakavinavinaka. Na vu ni noda vakalesu tiko qo, e. Sa vakavinavinaka ni rawa ni tou cavuikalawa lesu tu ni kai tu na lesu na macawa qo, dua na ka rerevaki sa yaco tiko qo. E tiko na lesu na macawa qo ni sa dua dina sara ga na ka rerevaki tou sa yacova tiko. Ni sa biu tani tiko na ka dina, tou sa lako tani tiko mai na ka qo, e. Ka vakavinavinaka kina vua na Kalou ni vakalesuya tiko mai na lesoni qo ni bera ni da cavuikalawa yani ki na dua tale na ka vou. Sa e volai tiko qo vei ira ga na tamata ni Kalou, sega ni volai tale tiko na lesoni qo vua tale e dua. Volai sara tiko ga vei ira sara ga na nona. Ka vakavinavinaka. Vinaka masta, vinaka vakalevu. Ka sa dina masta. Vinaka, raica mai na ivola i Taniela. Mai. Levu na veimatavabauta, veimatalotu, matalotu vaKarisito mada ga, da rai lesu e coqa e tawa ga vua na kauveilatai. Da sega ni vakayagataka me da rai sara vaya vanua tekivu mai kina na ilakolako qo. Donu. Na kauveilatai, tou na sega ni rawa ni levea sa toka, e? Me vaka na veisereki caka mai vei, mai Ijipita. Ia na vuna dou vaqo na Kalou, dou nanuma tiko, e? Na ka au a cakava, noqu a kauti kemudou tani mai Ijipita, mai na vale ni cava? Veibobulataki. Ia qo, dou cakava qo. Kedatou nikua tou sa rai Kalivari. Da kakua ni guilecava na ka e cakava na Kalou mai Kalivari. Ia ni da waraka tiko na vanua ki na vanua yalataki, qo na ka me caka. Amen. E tu vata vinaka sara tu ga, e sega sara ni dua na cava. Kaya ko na vuna, ko tukuni tiko vaqo, na vakabulai o keda ena vuku ni noda cava? Vakabauta. Vakabauta. Okay, ia na gauna mai cava kina na ilakolako, Vakarua, vosota. Vakatakila 22:12. Tu ga vei au na ka meu solia vei ira na tamata. Me vaka na nodra cava? Ivalavala. Ivalavala, cava tale? Cakacaka. Io. Io. Vakabauta na ka yaco mai Kalivari. Na cava o cakava ena vuku ni veisereki cakava o koya? Amen. Ko na ka iko cakava ya, ena veilewaitaki iko kina na Kalou. Me vakaraitaki ni nomu vakabauta na veisereki cakava o koya. Ena kevaka sa sereki ira mai o koya ra sa galala, cava tale tukuna kina vaqo o koya? Dou raici ira na vulagi, raici ira luve ni yali. Dou nanuma kemudou a tu vulagi dua na gauna. Au kauti kemudou tiko qo i vei? Qo na ka mo dou cakava. E? Vakasama vata ya, sa vakabulai kemudou o koya, tukuna o koya, raica tiko ya na veivakabulai cakava ya. Ia qo na ka mo cakava. Raici ira luve ni yali, raici ira na yada, raici, keitou cakava cava? Tukuna o koya, o cakava vei ira, iko cakava vei au. Masta. Mai. Au marautaka kina tou veiwasei na mataka nikua, au a sa kaya oti tiko mai na vica na siga sa oti se veimacawa sa oti. Dua na tamani veivakananumi levu tu na ivola ni Vakarua, meda lesu tale ki vei ira na luveda kei ira na makubuda. Meda talanoataka na cakacaka oqo vei ira na luveda kei ira na makubuda. Oqo na ka sa da guilecava, au kaya tiko mai na vica na macawa sa oti. Keda sa dau nanumi keda ga. O yau mada, levu na gauna au sa volia ga noqu lesoni. Dua na kena ivakaraitaki rawarawa. Volia tiko ga noqu lesoni, o ratou na luvequ sega ni vakalesoni. Au sa qai raica na kena bibi niu mai raica qo na ivola ni Vakarua, sa dua na ka levu. Ni tukuni tiko na ivola ni Vakarua, raica, na ka kece a caka qo, dou nanuma tiko, dou vakavulica vei ira na luvemu, vakavulici kemuni mada i liu, o yau. Sa qai vakavulica vei luvemu, oti au sa qai vakavulica tale vua na luve i luvemu. Na ibalebale e tolu na vanua meu vakavulica kina, vei au, vei luvequ, kei na luve i luvequ. A na cakacaka dodonu meu cakava o yau. Kena ibalebale, talanoataka ya, talanoataka tale ga na veisereki a mai cakava o Jisu ena vukuda. Na ka kece ya, o loni kece tiko vua na pasela oqo. Io, na ka oqo sa guilecavi. Sa dua na cakacaka levu. Sa dua na bolebole levu vei keda. Ni levu tale na ka sa tu qo, sa mai da lako kina vei na veimatakau, na qaravi ka qo, na ka qo, na ka qo. Na balebale sa da marautaka na lesoni qo me vakalesui keda tale ki na yavu taumada e biuta tu na Kalou ka sa sega vakadua ni sa veisau. Vinaka, Masta. Kei vinaka vakalevu. Dua tale via tukuna dua na ka? Masta, ni taka tiko ni na itukutuku, e. Qo raitaka tiko mai o tau Savea ni veimatalotu kece yaco ga i Kalivari, e. Datou vakavinavinakataka ni kedatou vakelia sara ga mai na vuna e veivuke kina na Kalou na Yalo Tabu, da vakavinavinakataka na loloma ni Kalou ya. Au raica wale toka mada ga e vica na taro tiko vua na noda lesoni qo vua na kila e vakadeitaka kina ni na dina kei na taucoko ni tekitekivu ni lakolako qo. Vaka kotou semata tiko qo mai na Tora, na Kevim, na Mevim, e? Raica mada e rua na taro toka qo. Au wilika wale ga ni e rua. Imagine being Daniel, having seen your nation invaded and defeated, and knowing that the temple, center of your whole religious faith, was destroyed by idolatrous pagans. How though could knowledge of the book of Deuteronomy have been very faith-sustaining for him or any other Jew at this time? Rogorogo vinaka, e? Sema lesu tale. Dua tale na taro toka e ra ya, au sega ni vakaotia na taro mai cake. Dua tale na taro tiko ke. In class, go over the 70-week prophecy of Daniel 9:24-27. What role the covenant have in that prophecy? Why is the idea of the covenant so important to it and to us, e? Ni vakaraitaka tiko na isema ni tukutuku qo. Mai na Tora, lako sobu sara mai vei kedatou nikua, ki na veisiga tawa kilai tu i matada, e? Ka eda vakavinavinakataka ni veivakataucokotaki tiko na vosa ni Kalou, ka sega ni da silima wale tu ga na gauna ni dali, me vaka na veirarama vakatamata eso a vulici keda, e? Au lesu tale vua na vakasama o se tiko tau Save. E tukutuku qo e noda tou sara tiko, e? Emeni. Sa rui vinaka na veivakarautaki ni lesoni qo. Na taro e tarogi mai e cici balavu. Sega ni tekivu ga i Kalivari ka lako mai. Sega ni rai wale tiko ga i Jisu nikua. Sega ni gauna ga ni Yalo Tabu. Na ka e kalougata kina na kumukumu. Ia, me vaka na lesoni kedatou wasea tiko ni vakaraitaka tiko mai. Rairai gauna vinaka, gauna donu. Me taviraki tale beka, rairai tiko ga na kena itikotiko, ia e guilecavi tiko ga, guilecavi tiko ga o yau. Raica ni o koto lako mai voli Taniela, e? Voli Taniela e laurai tale tiko ga kina, e? Oka na voli Taniela e laurai tale tiko ga kina. E koya cavuti Mosese, e cavuta nodra talaidredre kina cava? Kina ivunau, e? Raica wase 9 tikina 11. Ko ira kece na Isireli era sa talaidredre ga kina nomuni ivunau. I vei ya? Tora. Tora. Lesu tale vakarua, io. Ni ra sa gole tani me ra kakua ni vakarorogo ki na nomuni vosa. E a mai vei ya? Tora. Lako yani, me sema yani, vinaka. Io, keimami ka ga tukuna o Jiova, keimami sa na cava? O koya oqo sa sovaraki kina vei keimami na cudru kei na vosa ni bubului. Sa volai ena ivunau i cei? Mosese na italatala ni Kalou, ni keimami sa valavala ca vua. E? A sa vakadinadinataka ko koya na vosa ni veicudruvi me baleti keimami. Mai na nomu tiki ni Vola Tabu. Vakadinadinataka na vosa ni veicudruvi baleti ira, vei na vuna volai kina. Vakarua, vica? 3129. Okay, 30. Io, cava tukuna? Au sa cavuti lomalagi kei cei? Vuravura edaidai me kilai. Edaidai me kilai. Okay. A totoka. Vakarua 39. Okay. Vei tale, volai tale tiko vua na cava? Vei o na Kibo. Vanua ni soro vica? E? Ni na cakava qo, qo na ka au cakava. Ni na cakava qo, qo na ka au cakava. E, vakarua ya sa tukuna rawa tu vaqo o koya, kevaka kemuni na cakava, 30, e? Qo, e kevaka e sega, au na vakasevi kemuni. I vei? Qo era matanitu ko ni vamurimuri, ra lako sara ni nodra bula. Ia ni sa caka ya, cava tukuna o koya, au na lai cava? Kauti kemuni tale mai. Au na lai kauti kemuni tale mai. Okay. Kai, tou na vakaraica qo, ni ra sa qai yaco qo, na yaco na itukutuku ya qo, sa ra yaco tu ira qo i Papiloni, na gauna nei cei? Yaco tu qo na gauna i Taniela, sa ra tu vakabobula. E? Vakacavuti Mosese tale mai o koya na vosa ni yalayala ira kece ya. E lesu tale tiko o koya i vei? Sa na dua. E? Me ra lai cava, me ra lai kau lesu tale mai. Okay. Na vakalevu na nodatou gauna. O so na gauna dau vinaka me tou raica tiko na iyaloyalo cava? Rabailevu. Ia, na iyaloyalo rabailevu ya. E? E sega ni yali. E tiko ga. Kena usutu dina ga e tiko, ko sa rogo tu. Baleta ni Kalou e sega ni se cava? Veisau. Veisau. Au sega ni dau veivukiyaki. A vakaraitaka tiko mai o na yaga mai na vanua ni soro ya. E? Sega ni tamata na Kalou me cava? Vosa lasu. Me vosa lasu. Sa tukuna e cakava, sa tukuna o koya, dou cakava qo, qo na ka ena soli vei kemudou. Ni sega, au na cemuri kemudou. Ke au sa cemuri kemudou, au na lai cava? Au na kauti kemudou lesu tale mai. Me ratou mai vakavakarautaka tale vanua ya. Ya ko yaco mai na gauna ni Nemaia. A taura, e? Mai wili tu na ivola ni vunau. Cava tarai ira? Dua na mata, vakadonui tiko na ivola ni Nemaia, le 13. Ya na imatai ni gauna vakayagataki kina na cava? Dua na itutu ni vunau. Dua na itutu kau. E? Eratou wiliwili tiko ratou kena iwase, eratou sa vakamacalataki. Wiliwili, vakamacalataki. Vaka ga tou cakava tiko qo, wiliki ga mai, vakamacalataki, wiliki, vakamacalataki. Tukuna, tamani veitagi cake o ira. E? A qai macala qo, na vu ni noda mai kau vakabobula, baleta wale ga na ka ra cakava na qase. So rova sara era kena veitagi cake. Dua na kena wili tu ya, dua na siga taucoko. E? Okay. Me ra vakananumi tale tiko kina. Okay, vinaka vakalevu na nomudou gauna mataka nikua. Tovolea meda raica na iyaloyalo levu ni o Jisu tale ga. A mai vakayagataka tale ga na cava? Na Tora. Vakayagataka tiko na Tora. Vola Vakarua kece. Me rawa ni dusimaka vei keda na ilakolako. Vaka tu na koya, dou sa vakasaqaqara na iVola Tabu. Dou nanuma, dou sa rawata kina na bula tawamudu. Na ivola. Koya. E tukuni cei? Sa tukuni au. Sa tukuni au. Okay. Timoci, cava e tukuna? Paula vei Timoci. Sa i koya na Kalou sa vakavuna na cava? Na iVola Tabu kece ga. Vola Tabu kece ga. Vola Tabu cava? Veiyalayalati Makawa. Veiyalayalati Makawa ga. Na Veiyalayalati Makawa ga. Okay. Matai ni na Roma wase 15 tikina e 4. Cava e tukuna? Na veika kece ga sa volai e? Liu. Liu. Sa volai me da cava? Vakananumi. Vakatavulici kina. Io, o sa na qai vakaraica tu ya, oi, sega, e ka qo e lako tu i vei? A rauta me tou mai butu sese tiko kece tou, baleta na levu na noda tou via tomika ga eso, tou via lako tiko na pati, e? Tou kila na ka na gauna ni pati? Tikitiki kece. Io. A cava tou caka na gauna ni pati? Tara ga yani vavereverea. E, gauna ni pati, tara ga na ka ko iko vinaka via kania. Ko e sega e cava? Biu. Me biu. Kua, tovolea mo kana i vale. Ka ga takitaki mai na kuro ya keda kece. Sa na vakarakara vakalevu. Io. Sa na vakarakara, vakarakara kece. Ke o sa bese lewai iko. Ia, na noda leqa tiko ni ko lotu vaKarisito, levu na buffet. Pik tiko ga. Se vakacava, Vaturua? Many, many. Ia, gona ko ra kune kina na tevoro maqe, na tevoro elefadi. Okay. Ia, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na nodatou gauna mataka nikua, au sa nuitaka ni tou qai lako sara na raica na iyaloyalo levu ya. Ni vakarua, sega vakadua ni yali. E? Basika kece tu ga mai na loma ni veivola taucoko ga da vakamuria eso. Noqu masu me vukei keda tiko na Kalou, e? Tamai Taleti. Vinaka, Masta. Vinaka vakalevu, Tamai Ju, ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na kena liutaki na noda vuli lesoni, ni veivakararamataki na vosa ni Kalou. La ni levu tiko na vakatataro, sema tiko mai na vatavata ni veiqaravi oqo, ena saumi tiko kina na noda vakatataro ena veigauna eda na vuli lesoni tiko kina. Veisureti tale tiko na mataka ni mataka. Oqo, na noda vuli Vola Tabu. Me vukei keda na Kalou, me vakararamataki na noda bula vakauasivi. Me vukei keda ena noda lako vata kei na Turaga. Tini tale na noda vuli lesoni mataka ni sureti keda ke rawa ni lo wale ga na uluda, sureti Tamai Ju, ke rawa ni tini tale na noda soqo ni mataka nikua, dou masu. Kemuni sa masu. Neimami Kalou, kevaka o ni vinaka ni vuni se bera ni veisau. O ni sega ni dau veivukiyaki. Keimami na yali ga, kevaka keimami sa mai taura na veisau, ka kauti keimami tani mai na vanua o ni vinakata me keimami dabe kina. Vinaka vakalevu na nodra bula luvemuni, vinaka vakalevu na nodra veiwasei tiko na siga nikua, me ra vukei ira tale eso ena vuku ni dina ni nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu, sa na tugana na nomuni vosa ki na lomai keitou, dina ki na vei keitou, rarama ki na neitou gaunisala. Jisu na iVakabula. Vinaka vakalevu. Emeni. Vakalevu, Masta. Vakalevu. Vinaka, Masta. Ia, vinaka, vinaka. Cola, cola, cola.